Агәаларшәагатә монета Фазиль Искандер изымҵаныҳәо аҵла. Атираж хышәцыра, излыхо арӡын жәшәи-ҩажәихәба, ахәԥса шәԥсарк, асахьаҭыхҩы Ӡиӡариа Адгәыр Гьаргь-иԥа. Азеиԥш аверс, асимметриала ианҵо, иеиҵоу адиаметр змоу агьежь аҟны, амонета агәы арыӷьарахьтәи аган иазааигәатәны иануп Фазиль Искандер исахьа гәылганы. Арыӷьарахь ала ихыҭҳәаау иҵәаџьаа арбоуп аақәақь змоу аеҵәақәа рыла. Ҵаҟеи агәҭаны ацифра ԥшьынҩажәи жәаба. Ацифреи аеҵәақәеи ахьӡы рықәыртәоуп. Амонета аладатәи аган инахыкәыршаны агьежь бжала Фазиль Искандер ҳәа аҩыреи иԥсҭазаара ашықәсқәеи зқьи шәи-ҩажәижәба ҩнызқьи жәаф арбоуп. Ахаҿратә ган изымҵаныҳәо аҵла асахьа композициа агәҭатәи ахәҭа зегьы ааннакылоит. Амахәқәеи адацқәеи амонета агәы иахысуашәа иҟоуп. Ари аӡахәа зқәу акрызхыҵуа ицәыбблу зыҩныҵҟа игәаҩоу каканслоуп. Адацқәа акыр иҵауланы иҵоуп. Иеиқәхаз уимоу акакан зҿало амахә иаҵәақәа хыхьҟа еиханы ицоит. Ажәытә қьабзтә хҿақәа арԥшуп орнаментцәа ҳәа ҳасабла. Ажәытә еиха амонета агәаҟнытә аладатәи ахәҭаҟны аҵла дацқәа рҟны ишьҭоуп. Агәаларшәагатә монетақәа хабыгә Сандро-Чегемтәи Чик ажьақәеи амаҭқәеи алахь ҟьаҟьа. Агәаларшәагатә монета хабыгә ахаҿратә ган. Амонета агәы арымарахьтәи азбжаҟны иануп, згәаҿы знапқәа еилышьны изку хабыгә ипатреҭ ижәҩахыр аҟынӡа. Арыӷьарахьтәи ахәҭаҟны хыхь хабыгә игәыжь иманы аӡлагарахь дцоит. Хыхь ашьхақәа ирылубаауеит аҩн ду. Агәаларшәагатә монета Сандро-Чегемтәи. Ахаҿратә ган. Амонета агәы арыӷьарахьтәи ахәҭа иануп Сандро ипатреҭ игәышԥаҟынӡа. Амонета агәы аҟнытә хыхь арымарахьтәи ахәҭаҟны Сандро данҿаз ҽыла ҩык амателк дырхыԥо дарԥшуп. Алада каҳуажәырҭа амра аҟнытә уааԥшны Аҟәатәи абаӷәаза асахьа убоит. Агәаларшәагатә монета Чик, ахаҿратә ган. Амонета агәы арӷьарахьтәи ахәҭаҟны иануп Чик ипатреҭ ижәҩахыр аҟынӡа. Аладатәи ахәҭаҟны игәышԥы инаҵагыло иаарԥшуп Чик бзиа иибо илахәыҷы Белочка. Ачаԥара ашықәс ҩнызқьи зежә. Амонета агәҭаны арыӷьарахь ала Аԥсны Аҳәынҭқарра агерб асахьа ануп. Агәаларшәагатә монета ажьақәеи амаҭқәеи, ахаҿратә ган. Амонета ахаҿратә ган аҟны иануп ажьақәеи амаҭқәеи рсахьа. Иаарԥшуп амаҭ ажьа агипноз аназнауа аамҭа. Агәаларшәагатә монета алахь ҟьаҟьа, ахаҿратә ган. Акомпозициа агәҭатәи ахәҭа зегьы аҟны иццо акамбашь асахьа арбоуп. Иахылҵуа ашәах иара ахақәиҭра символра азызуа амҵәыжәҩақәа угәаланаршәоит. Чегема ари акамбашь џьашьахәыс ирыман. Ҳаҭыргьы ақәырҵон аӡәы дхынҳәны дахьзымаац аҭыԥ аҟнытә ибналаны иахьааз азы. Амонетақәа зегьы ашьҭахьтәи рган аҟны ичаԥаны иануп аҩырақәа. Аԥсны абанк, амонета ахәԥса жәаԥсарк, ачаԥара ашықәс ҩнызқьи зежә, Аԥсны Аҳәынҭқарра агерб, аилырҭәа ахаҭабзиара, афирматә дырга, амонетатә шҭа ахьӡ. Амонетақәа жәшәи-ҩажәихәба ахаҭабзиара змоу арыӡны иалхуп, ртираж хышәцыра ыҟоуп. Асахьаҭыхҩы Ӡиӡариа Адгәыр Гьаргь-иԥа.